Liebe Kinder, willkommen in Videopolis, präsentiert von Philips. Mesdames et messieurs, et vous, les enfants, nous sommes heureux de vous présenter La Belle et la Bête. Il était une fois dans un pays lointain. Un jeune prince qui vivait dans un somptueux château. Bien que la ville ait comblé de tous ses bienfaits, le prince était un homme capricieux, égoïste et insensible. Un soir d'hiver, une vieille mendiante se présenta au château et lui offrit une rose en échange d'un abri contre le froid qui faisait rage. Saisi de répulsion devant sa misérable apparence, le prince ricana de son modeste présent et chassa la vieille femme. Elle tenta de lui faire entendre qu'il ne fallait jamais se fier aux apparences et que la vraie beauté venait du cœur. Lorsqu'il la repoussa pour la seconde fois, la hideuse apparition se métamorphosa sous ses yeux en une créature enchanteresse. Le prince essaya de se faire pardonner, mais il était trop tard car elle avait compris la sécheresse de ce cœur déserté par l'amour. En punition, elle le transforma en une bête monstrueuse et jeta un sort sur le château, ainsi que sur tous ses occupants. Horrifié par son aspect effroyable, la bête se terra au fond de son château avec pour seule fenêtre sur le monde extérieur un miroir magique. La rose qui lui avait été offerte était une rose enchantée qui ne se flétrirait qu'au jour de son 21e anniversaire. Avant la chute du dernier pétale de la fleur magique, le prince devrait aimer une femme et s'en faire aimer en retour pour briser le charme. Dans le cas contraire, il se verrait condamné à garder l'apparence d'un monstre pour l'éternité. Plus les années passaient et plus le prince perdait tout espoir d'échapper à cette malédiction. Car en réalité, qui pourrait un jour aimer une bête ? Cela, sa colère serait terrible. Il suffit de ne pas le lui dire. Dans la vie, faut pas s'en faire. Non, surtout quand on risque sa place. Oh, Big Ben, invitons ces gens à dîner. Ils sont tellement charmants. Tous ? Non, mais vous plaisantez ? Pas d'affolement, Big Ben. On peut faire une petite dînette. Qu'est-ce qu'il y a ? Qu'est-ce qui se passe, dit maman ? Je t'expliquerai bien, mon petit trésor. Mais t'inquiète. Faisons la dînette. Coucou. Ça suffit. Arrêtez. Vous entendez tout le monde? J'ai dit silence. Et tant qu'à faire des sottises, autant commencer tout de suite. Mais ce sont nos invités. Nous devons leur réserver le meilleur accueil. Mesdames et messieurs, c'est avec une profonde fierté et un immense plaisir que nous vous invitons maintenant. Détendez-vous, ne pensez plus à rien. Prenez place et laissez la haute gastronomie française vous présenter votre dîner.
est un supplice pour un domestique sans office qui ne peut faire le bonheur d'avec qui vit. Elle le compte dans les jours de l'amour que la vie a classé aux archives. 10 ans de vrai galère, la taquine n'est pas la poussière sans jamais pouvoir montrer le savoir-faire. Pas d'éambuler autour du château, pas de boule. Femme la pillotte, la boule d'un cure maillerie. Thank you.
suis le maître de ce château. Mais elle me voit comme un monstre et un tortionnaire. Essayez de comprendre, maître. La pauvre petite a perdu son père et sa liberté, tout cela dans la même journée. Dois-je vous rappeler, maître, que nous fêterons bientôt votre 21e anniversaire? Je sais. C'est peut-être elle qui brise pas le charme. Souvenez-vous que vous devez aimer une femme et en être aimé en retour. Je sais. Et que ce jour-là seulement, nous reprendrons notre apparence humaine. Oui, oui, j'attends cela depuis si longtemps. Ce sera merveilleux. Oh! Je vous avais interdit d'entrer dans cette pièce. Je voulais voir si... Il n'y a rien à voir ici. Non, je vous en supplie. Je vous avais interdit d'entrer dans l'aile ouest. Et vous devriez contrôler votre seul caractère. Je ne peux pas. Comment le savez-vous, si vous n'essayez pas? Dites-lui quelque chose de gentil. Conduisez-vous en vrai gentleman. Pardonnez-moi. Vous êtes pardonné. Voilà, voilà, qui est bien. Je n'ai jamais éprouvé ça pour place. Il y a quelque chose dans son regard, d'un peu fragile et de léger comme un espoir. Toi, mon amour, aux yeux de soir, tu as souri, mais hier encore, je ne savais pas. Je le sens bien, comme un oiseau sur moi, elle a posé sa main. Je n'ose y croire, pourtant j'y crois, jamais encore elle n'avait eu ce regard-là. Ces deux-là, ce serait plus. C'est insensé. Attendons voir ce que ça donnera. Il y a quelque chose qui hier encore n'existait pas. Il y a quelque chose qui hier encore n'existait pas. Quoi? Il y a quelque chose qui hier encore n'existait pas. Qu'est-ce que tu dis là? Chut. Ce sont les histoires de grandes personnes. Elle viendra les dévorer la nuit. Traquons le monstre et qu'il expire dans un bain de sang. Tuons la bête. Il faut tuer cette bête qui vient marcher de la nuit. Dévorer l'enfant qui est guette de son féroce appétit. Il va détruire le village si nous ne l'empêchons pas. À vos armes, mes pas dans vos combats. Aux armes, avec moi. Dans la pluie, dans le vent, dans la fièvre et le vacarme, se prépare une terrible chevauchée. Aux frontières du mystère, au château de l'impossible, vit le diable dans son horrible tanière. Un couteau sanguinaire, au creux d'entrée, monstre fou qui se joue de la mort. Ombre rouge d'être infâme, tu y perdras ton âme, dans la rage du carnage de la bête. Si tu n'es pas avec nous, tu es contre nous. Nous débarrasserons le village de la bête. Qui est avec moi? Moi! Et moi! Et moi! Oh, vous
marcher au bon Dieu. Et que la fureur il ne vaut pas. Car ce sera pour montrer le chemin. Dans la pluie, dans le vent, au château de la poussière, il vient et sa légende nous entendre. C'est le monstre qui l'entraîne, sans défi, à tous eux dans la nuit. Taïo, à vos yeux, à vos flèches, et dans ce plan de tempête. Nous allons assiéger le château et ramener sa tête. Libre à vous de prendre tout ce qui vous plaira, mais n'oubliez pas, la paix est à moi. La France est battue, nous marchons à la bataille, la paix de nos pays et de notre aide. Un château, au blason, et on est une chanson, et nous sommes un peu dans la cour. C'est pour la bête, c'est pour la bête, pour la bête. Thank you.
Comme les